اللهم إنا نسألك بأننا نشهد أنك أنت الله لا إله إلا أنت الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. آمين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. آمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. Ai Allah, ai Allah. Islam dormo adde musolmanor torokkilla faidalla, héndilla Rohingya koumor azadilla, Rohingya koumor adob ahlak din duniyai bonibálla, cúndor óibálla, zetará niki dan sahawot gorer, nizor rotor hamanittú, nize fare azomttu loi fare, héndilla buddí biyasa na loiyóre modot gorer, héndilla kitab sáfaibálla modot gorer, goijjé, gorer, goríbo. Zendilla kaidar kitab barbar sáfai diyé, hotobar sáfai diyé. Molla Faruk sáb, Hamid bái, Fuañti, tarár murubbi ólor andare zedún asé, ei tará beggúlune, onto Hafez Ahmod bái, aró zeduggún asó beggúlune barbar kaida kitabore sáfai diyó. Diyé, ai Allah, ar ekor kelasor kitab, duiyor kelasor kitab, tinor kelasor kitab, aziya abbar sairor kelasor kitabó sáfai diyé, alhamdulillah, bout tiañr kitab. Beci cúndor gorí sáfiyóre añár atot foóñiccé gái, e Rohingya koumor fuainde kúcir sáñte forafori gorer. Ai Allah, iín beggúnor aijor 700 gúnna, bolke aró beci beci, dobol di dobol goríyore, ai Allah, tui muhsinin ókkolore boccíc gor Allah. Ar muúmikká yó ítara de, ítarar oulad forzonto fuañijja aijjaye, héndilla haz karbaror córik ókkole, héndilla ekzonottú ekzone dekíyore himmot afzai óibolla, ai Allah, Allah beggúnore toufik de Allah. Ai Allah, ai Allah, ítarare duniya ar ahérator kamiyabi boccíc goro Allah. Ai Allah, afot balattú basai rakó Allah. Honó ekkán afot bala, ai Allah, faisala ói giyé de tákile, yíanot táiyore ar edda hottún, ai Allah, duniyabi ukhrowi faida ókkol, héndilla guná hátattún magferot ókkol, ai Allah, ítarare boccíc goro Allah. Ó Allah, añára beggúnore rahám goro Allah. Ai Allah, muhsinin ókkolor ehsánore kodor goríyore, e Rohingya bonnare forafori goredde, ettú saiyore nizor adob ahlak banadde, héndilla de asé, Kuran hádisor, Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor sirotor, dini elóm ókkolor fúañti duniyabi elóm ókkol foriyóre nizor duniyaire din banadde foróinna fuain, héndilla ustad ókkol, ar ítarare modot goredde ín goríballa, mane maldar ókkol, ai Allah, buddí biyasana doiya ókkol, ai Allah, ei beggúnore tui duniyai ahérator bálai boccíc gor Allah. Biyaraimmáre cefa do Allah. Ai Allah, ítaralla zedún dua fuáñitta tuáñitta Allar mokbul bonda ókkole gorér, dil bánga bonda ókkole gorér, dua ínore kobul gorí lo Allah. Zeduggún añáráre rastar maze haz gorí baade entekal ói giyé goi, ai Allah, ítaralla sodka jariya hísabe iínottún suab foóñsa Allah. Ai Allah, zedún ehón duniyar maze añára zinda así, ítarare yó háir borhot de Allah. Ítarare usila banaiyóre fura koume fonná ibá keéne fa, fonná ibá loi duniya ahératore rasta sáf gore, ai Allah, zol sáf gore, meza sáf gore, feñza sáf gore. Ai Allah, héndilla goríyore goríbolla beggúnor bútore estedat foida gorí do Allah, rogbot foida gorí do Allah. Ai Allah, biyaram ókkolore cefa do Allah, haz karbar ókkolore haz karbar maze borhot do Allah. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم برحمتك يا أرحم الراحمين.